Grabe yung ka-power. Ay! Ay! Agay! Agay! Ayan, naipit yun dol. Ay! Tapok, nagtapok. Wakaduwal dol. Ay, dagan na dyan kayo mo diya ba oh. Tulo na ka motor ang na wakasubida. Ipit yun dol. Wangi og si ayan. Sabi ato itong mga motor oh. Mao ni motor na to mga rider dol nga moaway just tubigan ay dol. Oh. Sabi. Hop. Sabi dol. Ayan. Sabi na itong mga rider dol. Di basta-basta na itong haul ron. Matirang matibay. Hoy! Kaplen! Hoy! Sabi. Sabi ano? Mati! Sabi yung ka-power. Kuya! Kuyawan! Sabi dyan! Mati masalo! Whoop! Grabe! Wala! Hoy! Up! Sige! Oh! Unat! Sige! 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 Grabe itong dalan. Bulingit yung motor. Oh! Grabe! Isip nyo ba oh? Awas! Hop! Ayun na lang. Grabe itong dalan tol. Ano, pilit na. Naugi, naugi. Naugi. Naglito. Okay. Pagyasa si Clinto. Pagyasa si Clinto. Grabe dulu. Grabe dulu pa. Yumot na. Ito. Okay. Okay. Oh. Grabe lalong ma. Lalom ning area dol. Siglin to na kaduas maki. Grabe. Grabe mulog-mulog di ba? Nagbalik. Layo nagdiya si Jason. Grabing linto, dali ra gyud nakabalik. Naubirlapan niya si Role. Grabe. Dali ra kabalik ni mo toy. Grabe mulog-mulog di ba?